Oiga, ahora quiero que me diga, así, ¿cuál es el propósito fundamental? Algo me dijo, pero así ya, En en forma concreto. en concreto. Muy bien. El propósito ya de esta nueva forma de organización, que es a través de las fogatas, es con la finalidad de expulsar a los partidos políticos, ya que precisamente por estar gobernados dentro de lo que es un proceso político, ellos no pusieron orden y no actuaron para contrarrestar o combatir o eliminar al crimen organizado. Entonces ahora el propósito de nuestra nueva organización es precisamente para seguirnos protegiendo y aparte de que nuestra comunidad cada vez se una más, ya que con ello pues tiende a favorecer los beneficios de la comunidad, de la misma comunidad. Podemos ir progresando dentro de lo que cabe en el progreso material, en el progreso de servicios, en el progreso de la educación y ir creciendo para que las nuevas generaciones tengan esta misma forma de conducirse y al mismo tiempo de forma de gobierno, porque hoy estamos en una nueva forma de gobierno que no es a través de los partidos políticos. Las fogatas han sido la fuente de unidad también de las familias, donde aquí nos vemos como hermanos todos, y eso ha venido a traer dentro de lo que es en la sociedad una unidad con mucha transparencia también, y así es como también queremos gobernar y nos estamos gobernando a través de esa transparencia, de esa sinceridad que en las administraciones a través de los partidos no se daba. Ahora tenemos nuestras reuniones donde nos informan qué se hace con los recursos, en qué se están utilizando, algunas aportaciones, algunas cooperaciones. Todo es transparente. Aquí nadie se lleva o realiza, como se decía anteriormente, los famosos moches. Aquí no. Aquí es una forma de gobierno donde todos estamos enterados, y ese es el propósito, que todos debemos estar enterados de los bienes y servicios y recursos que maneja Con total nuestra transparencia. con total transparencia, principalmente esos, y por eso todavía estamos en lucha, porque el gobierno de alguna manera está implementando estrategias para pues ahora sí que acabar con nuestra nueva forma de gobierno, y incluye de muchas maneras para querer deshacer esta bonita forma de gobierno de nosotros. Autogobierno. Es autogobierno, sí, en cuanto a la forma de elección, en la forma nosotros le llamamos aquí, en la forma de proponer a nuestra gente para que dé servicio a nuestra comunidad. Aquí no nos sentimos gobierno como tal, así, sino lo llamamos como servidores de nuestra comunidad. Así es. Qué hermoso todo eso. Entonces, ese es el propósito por el cual nuevamente estamos aquí unidos y reunidos en esta fogata, donde aquí nos comentamos y tratamos diferentes temas o problemas a resolver de nuestra comunidad, como pues antes lo dije, en las cuestiones de obras materiales o bajar recursos, que hay que innovar, que hay que implementar, que hay que crear empresas para ahora sí que tener opciones de más fuentes de trabajo. Eso es lo principal también, y pues estamos trabajando en ello. Hay muchas empresitas que queremos
formar y se está trabajando sobre eso. Muy bien. Todo eso Oiga, se- bueno, ya que se metió sobre las empresas, disculpe. Estas empresas, ¿qué es lo que trabajan? Bueno, se está trabajando con el vivero en la pues en la siembra de nuestros de nuestro pino, que Reforestación. es una reforestación y que es una variedad, y también si se consigue mercado para que este tipo de árbol pues se pueda trabajar en otro lado y se pueda plantar. Está ¿Aserraderos? El aserradero pues ya no tanto como para seguir devastando el bosque, sino más bien para ir levantando lo que el crimen organizado nos dejó, pero más que el aserradero, ir a pues ahora sí a talar árboles, ya no, ya ese rubro o ese consejo más bien es para conservar y para plantar y cuidar nuestro territorio. Así Ya es. no tanto para seguir talando árboles, no. Es decir, Poquito pues por la ahí que conservación sobra, de medio sí, ambiente. es conservación más que nada. Poquito por ahí que queda, pues a lo mejor sirve para el consumo de la comunidad, pero estrictamente, como es también pues ahora sí la madera ya que le podemos llamar, ya que ya no se puede reutilizar por ahí en alguna elaboración de mueble, sino también en ocasiones pues se dona para las personas que tuvieron algún fallecimiento, algún familiar, ahí se les dona y se hacen pues como anteriormente las fogatas. Entonces por ahí se dona, no se cobra ningún 5, y la madera que quieran ocupar, pues ahí se les dona. Y más que nada ese es el objetivo también, pero ya no para... Ya no es prioridad. Ya no es para Así es. ir cortando más árboles. Bueno, vamos a hacer un corte y ahorita pasamos al mensaje final. ¿Sale? Gracias.